Khamna thei nabol lou hile chun ji jong nanei mai thei ta chu. Ji jong nanei ding, cha jong nanei mai thei ding ta chu. Nale, nacha te jong school kai mai thei ding ta na. Hiche khamna thei aphat lou dan pa hi, natahsa so keu hita louvin na. Na insung toh jong nakikhen ta chu. Abana natahsa jong ani, nagop tultul ta chu. Atile, Pathen in mihem ahi ding dol a sem, jinei chanei jong nanei thei talou chu. Na, chuchung chona chu, tubangin nakikap nai pon, ga kikap hitale chun, hinkho jong asuhchom dinga kakinchat chu. Hichan gei chu hi ji hin na. Atua khangthah hin nalai ho hin na. Akigeldoh theina ding uva, ahiloule hitobang hi aphapoi ti hi ahet u hijongle na. Amit tah a amu teng ule, ahet be chehna ding u na, ahiloule akisih theina ding u, ahiloule angah jou theina ding uva hi, nangin chomcha hin tilkhou le chun kanop e chu. Adei dan dan in sei ta. Le vang, kei vang chun le chapang ho koma chu ka, ta mi li mi a katou uva, kasei ji chu, kasei ji chu. Tua hin nangho hin nop tah a nanei hiuvin, ahivanga chu tah nanei phat le bottle ho, thih ho, cham nom hi be jou le chun nan chap diu ahi. Then in jong, kaneh til a, ken jong bottle cham ho chu kahin nuisat hin tua hi, kaneh, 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 kaneh a le ken jong kan cham pan ahitai, kati ji le ka. Hita chu chapang ho nahil ji ham? Ahile chun kati tua jong hi, tua jong hi kicham didi tai he pa he u, iti ji u chu. Amahon jong na. Hita, ahivang chu nan sot neo phat le chun, nan sot neo phat le chun, nan cham tete diu ahi in jong kicham nom lou hin tua kicham ahitai ve ven kati ja kasei ji hi. Ahile nang hi ngajou dia chu nakigel talou chu na he na, lhangpi khat na he na. Ngajou dinga nakigel talou hi, ken kagel a le chu kapunai na. Ahinla imacha kabol thei dih pon na le. Ajeh chu in ibol sanga rehab center hoitah tah a um a, kana lou jong mi tam a tam hin na, chutobang. Ajeh chun ken jong alona jeh kahe pon na. Ahinla katepna nom khat chu ipi ham tia le, aphat lou jong ihe soh kei na, nang jong nahen, ken jong kahen, nang jong bol thei chom nanei dih pon na, ken jong bolpeh thei chom jong kanei dih pon, alang khat in sum le pai tho in kating, asang sang in ape jong leng, setna nanei chai tho tho ding na. Nathi vah lo joh ding hin. Na le thudan chu kati he o. Hiche chu hin, hijeh chun, ken tua hi kaga sei